Hello. Idam na mo? Kei hon gen nop ahile, janin a WhatsApp, Facebook le social media khenkhat atuamtuam te a group te khong, status te khong a hung kilang a, Manipur a CM pa umna a i heutu kichi te, heutu le kachi nuam kei ken, heutu kichi te le heutu ut te, MLA ut te sum deih ziak le hina MLA maban etna ziak a maipha jong te. Vadiang lo tina. I gam le nam ziak a thuak te thuakna kitheimoh bol in a, i nu te, i pa te, i nam heutu te le i numei te le i saptuam khotang natom i biakna in te, i in te bang peu, i numei jahhuaina te tengteng suksiat a um te kitheikhem bol in a, nuai seu sau in a, ak khong peu toi in a, Zomi nam puan peu khong bat in a, Chief Minister pa mai a tin a drama aga ching uva. Ngaite kha ken ka pona ahi, hilele ei puangnat khong a veng di bang mam lou. Ei khong in beli puangnat tam le la khong a kiphuak in kisa ahi a. Gen lou di kache ahi a, hilele ka lungsim hon sukkhak luat ziak in a. Heutu kichi te hi a, ana ngai leu chun. Nam puan kichi khong bang a kijang a chih na theih kei u le, ajatna te hon kan suai zek lai un la hon jil lai leu chun ka deih. Nina i ngeina khong ak kitoi saliang kikhai chih khong, kuate kiang a toi, bang hun a toi chih khong hon jil zek lai un lan. Utna mun mun a i nam puan khong ahikei le i Zo ngeina khong, i Paite ngeina hi na, tribe dang dang hita le, i Zo suan ngeina te khong thang jat di hi jen jen lou ahi. Thang tak a jat di hi lou ahi. Ti kha thei hoi. Ngeina na thei keu le, athei te ka dong un la. Nang pilvang mama leu chin chih kha ka dei a. Hoi bana mi hon that te pen en va mai bia ngai lou, amau ei hong mai biak dun. Ei kilian sak tak a um pheu phau di. Lu le na lu chak lou di khop a um lai di. I dei i thei vele, i dei i mu mateng. Chia huai a movement kipat tung a hang phan phan. Kampau bang le i jop kei di le mo gen gen lou di. I kampau mai in ei hon le den ding ahi. Chi kha ka mu dan ahi. Peace and prosperity, peace and harmony khong ei jon ngai lou. I dei mu leng a um di sa. I thil dei mu leng a um di sa. Dei kei leng le um di. Sum i chi dei het kei leng le i dei mu leng um di. Bang ziak a tu tan tan i chi te la hai du ama. Bum a bum hai tho le kibang ei loi. Hoi ziakin mipi te hai non kei ni kum non election hong um ding. Na lungsim ngaihtuah na jao takin jang in la. Sum nei lou jang a 1000 dei ziak khong a kizuak. MLA te, minister te khong mo sa sa lai. Mipi te lei kiet jeng ngai. Mi a ki candidate hun a mi lei thei a um in. Ei va kitah in mi lei thei a ki um in, mi ong chin chiang a nan sep lou cha va mo sa zia. Eima main hoi lou ai chi thei sum ziak a, ei va lei ziak a. Eima a tung ding tui hi ziak a. Hoi ziak a chi dan a um kha te le na phun non lou ding u. Na phun nop u le kuama sum kol a ong non. Hoi cha kikhem hun non lou, 21st century ta, AI ni ta chi je je ni, technology hat ta, mihing pil ta, khovel khangkang ta. Kikhem hun ni non lou. Kokhu ka i tom lut hun ding u, hong nai deuh deuh ai chi kha mu ni. Hoi ziak a, kuama suak ta di um lou hi. Ngai i thil hi teu kha chim ta khoi mama tai ve. No, hiai hi ziak a, bang hiam khat hong piang de hi chi thei ge gua thil hi na hiu level thu tuam ngai jon thei pi khang. Le mi mol pen ngaihtuahna le haihuai ahi. Mi hon that te nu i siu seu. Min khem jou tai ngei. Lemna bol jou tai ngei. Cha kipak. Ei nui seu sau min hon that. Ei nui. Min i lujang an khen, sik chiang an khen. I jamo te, i jek te u le down bol sia chak u. I numei te vuak tang an koi u, ei nuisat u sa u. Hiche kana mi hai thei khang khovel a. I hai le kulkhum thei din hai ni. I thuak chiang in kikhel ta inte. Aja teng in aja un nan, ahe thei ten ahe un nan akibol un la. Chi hi mai ahi. Hoi jakin a, tuma lam pek a, buai tunga. Ka la phuah ana ngai un lan. Thiansong Ngaite kichi YouTube channel a. Genthei lunggel khen lam kichi ana ngai leu chun. Hiai a tangtun na dia jana. Chief Minister pa toh kimu te loi in a, ka la phuah hon vasuk tangtun sak jeh un a, amau tunga kipah thu ka gen ahi. Ban, maban a leng, hon suk tangtun tou sak jel un lan, adang te le va pai lai di te le, kipahpi thu kon gen. Hon su tangtun un lan, huai cha, na thei mai ding u, hiai la na ngai teitei un genthei lunggel khen lam. Tangtung ta hi, kipa kinge, heutute, jana sangpen hon pe nge, na mangkai nau ding mama e.